Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakal unboxing paket yang udah aku taruh di TikTok aku. Dan thank you so much kalian yang udah nonton video ini dan taunya dari TikTok aku. Thank you so much. Dan udah subscribe gara-gara aku taruh di TikTok. Thank you so much. So let's go. Paketnya itu ini guys. Dan yang kotak tadi, ya pokoknya kotak yang kecil tadi itu bakal aku kasih tahu isinya apa di video terakhir. Oke? Dan sekarang kita langsung aja unbox ininya. Nggak seru banget guys. Capture dulu, wajib capture sebelum. Ini tuh udah aku copot ya kayak alamatnya gitu. So let's start guys. Ini paketnya udah ada di sini dan gunting udah aku siapin. Kayaknya apa kita nggak pakai gunting, kayak soalnya dia tuh kayak sampai atas sini gitu guys. Penasaran banget, langsung aja nih kita gunting sininya nih. Tuh guys, penasaran banget isinya. Gitu. Oh my god, yes. Tisu, ini tisu gitu guys. Kita buka aja, kita robek. Ini lucu banget sumpah. Oh my god. Keren banget. Lucu banget. Dan pasti udah penasaran banget kan ini tisunya apa. Dia diunbox, dibikin kayak gini dan itu kayak ada alamat-alamat gitu. Dan kita langsung ambil ini ke apa ya? Ini kayak oh my god, ini tuh kayak kartu thanks gitu. Hai guys, dapat ini dong guys, sumpah seneng banget. Nih kita lihat sama-sama ini tuh kayak gimana, let's go. Buat kalian yang pengen tahu ini tuh kartu thanks kayak gimana tuh, kalian udah lihat dari bayangannya. Ini tuh tulisan thanks, THX for your shopping. Ini tuh keren banget kok, dideketin tuh jadi kayak gini. Tuh gimana ya, sorry guys aku nggak benar pegang kameranya. Tuh kok dari dekat tuh kayak clear air dan tulisan gitu kak. Dari jauh tuh kayak gini, thanks. Keren banget guys, suka banget nih kartu thanksnya, keren banget. So next, yang kedua itu ada, sebenarnya itu bukan aku pesan, itu dapat hadiahnya gitu. So let's go. Oke, jadi tadi udah ini kartu thanksnya, dan next yang kedua ini sebenarnya kayak hadiah gitu lah ya. Sebenarnya barangnya tuh tapi ini juga dia kasih tahu bakal ada bonus kayak gini. Dan ini itu katanya tempat penyimpanan uang di selotip gitu. Selotipnya ini tuh aku ada uang 20.000. Aku ada uang 20.000, dia tuh kayak kita lipat sekecil mungkin. Aku tuh dikasih tau arahan gitu sama dia, kita lipat sekecil mungkin, kecil banget. Aku nggak ada bikin air bersih lagi di toples, nggak ada bikin air bersih lagi. Kalau udah atasnya ini bukan bawahnya, ini atasnya taruh di sini. Maksudnya? Ini Maksudnya? Bukan siang mana? Nggak ada. Yang bersih itu. Oh. kayak gini. Masih panas serius. Yang panas tuh. Kalau misalnya kalian nggak mau bawa tas kayak gini, ribet kan kok panjangan sore atau gimana, kan mau gini aja bisa nyimpen uang tas 150.000 dengan aman. Kayak orang itu kan nggak tahu gitu guys deh. Dan ketika buka ternyata isinya adalah uang 50.000, uang 20.000, 100.000 terserah. Dan intinya sekarang itu sebenarnya yang aku beli adalah lip balm. Lucu banget kan tempatnya tuh, detailnya tuh sedetail itu guys. Ini dia cara ini lucu banget, dia kayak ada tanda bukanya masih disegel dengan baik tuh, kayak nggak bisa buka gitu. So langsung kita buka di tanda panahnya, tarik ya, tarik agak keras. So udah guys, langsung yuk kita. Oh my god, lucu banget. Ini katanya bisa memerahkan bibir. So mari kita coba. Ini setengah dulu ya kalau kayak. Kelihatan dong guys, ya kan tuh. Bagus banget, jadi kan kayak nggak perlu pakai lipstick segala. Untuk apa, kalian cuma perlu pakai lip balm. Dan ini lip balmnya itu 99% aloe vera, itu merek makeover gitu. So dan aku pengen lihat inti dari kertasnya, kayak nggak mungkin kan dia cuma nggak mengisikan surat Einstein gitu. Kita gunting yuk, di sini tuh kayak ada selotipnya, kita tinggal gunting. Tapi kita mau Ini nggak bisa air di sini. udah ya guys. Air wastafel sama kartu bersihnya sama atau beda? So guys, tapi bang aku ada berjatuhan karena tas aku belum aku aku dan paketnya juga jatuh. Ya. Ini kita gunting dan kita pakai. Satu lagi guys, soalnya aku tuh kayak nggak yakin gitu kalau misalnya dia tuh kayak kosong gitu. Wajib ada isinya gitu guys. Kita tarik dan mana nih, kita gunting dulu ini ya guys, karena aku kayak suka banget ngebongkar dia sampai sedetail. Ini lucu, kayak nggak mungkin ya cuma masih gitu-gitu doang tuh. Satu lagi, let's go. Soalnya tadi tuh kayak agak kepotong, soalnya aku memorinya kepenuhan. Dan tuh kan guys, bener ada tulisannya tapi belum bisa kebaca. Ini aku gunting dulu yang ini guys. Ini terbaru-baru karena aku bikin itu di tangga, kalian nggak percayanya. Bikin ini di tangga demi kalian aja guys. Dan let's go, kita baca. Dia tulis gini, lucu banget lagi. Dia tulis, kami ucapkan terima kasih Tel, mungkin maksudnya telah membeli produk kami. Abis itu kayak ada tanda tangan gitu.
yakin banget. So segitu dulu video dari aku. Oh iya guys, aku hampir lupa, aku mau kasih tahu isi dalam produk ini. Produk yang tadi kuning kecil itu tuh, ini udah aku buka, dan ini tuh adalah bedak guys sebenarnya. Tuh ini itu sebenarnya semuanya tuh aku yang bikin guys. Gimana menurut kalian? Apakah kalian dari awal udah yakin kalau itu aku yang bikin, atau kalian kan pikir ini aku beneran beli? Kalian bisa komen di bawah, karena ini beneran isinya cuma bedak Johnson dan lainnya itu aku udah pernah bikin gitu. Bye bye. Oh ya, tungguin video aku yang lainnya. Bye bye. Oh ya, komen juga. Oke, bye bye.